Hello, nan thak ṭha cio maw? Hi hmunin nan kut ka lo kai. Tuhrawng hi tu kan umnak lam tla cu raibur a um hnuaihni ih kan aw khal le, a ṭhit deuh nain ziang khal le Pathian Thuthang ṭha phuan ding kan neih ruangah Pathian Thuthang ṭha phuannak ka run nei hrih ding ih, December ni 9 a si ih, kum 2025. Siar dingmi pawl Isaiah bung 40 cang 1 in cang 11, Saam 96:1 in 3 le 10 in 13, Matthai bung 18 cang 12 in cang 14 tiang a si ih, cang 14nak kha thupi ah hmangin siarnak ka run nei ding. Vancung ih a ummi nan Pa in hi nauhak tete lakih pakhat hman hlohter ding a siang lo. Tuihsun ni ah pakhat hman nauhak hlohter hlah ti si ding. Hi thothawn pe aw ihsin tuihsun ni ah nu le pa, ziangtlukin kan thupi fale kilkhawinak dingah ti hi ruahsal awk ding tla tampi um. Cun, kan fale te pawl hi ziangvek dinhmun an si ih Pathian thuduhmi an si maw? Ziangti vekin khuasami an si ti pawl tla hi kan ruahsal awk dingah ka duh nasa. Saam 96:2nak ah khan, "Nitin tein rundamnak thuthang ṭha cu sim uh," in ti. Hi curuangah, hi thuthang ṭha kan phuanmi hi, veikhat siar ih himi, lai um caan ih kan rak zoh lawng si loin a peh a peh ih hi thukhat thukhat tete hi, a cem a cem tiang, tluangte ih kan ngai theinak dingah zohsal cingcing sehla, ziangahtile hi phone sung khalah hin zoh ding tampi tarin dangdang le game lehnak a phunphun maw, TikTok a phunphun maw, khavek ih lehnak caan tete le zoh ding tampi rak um tikah khavek tete kha kan in khavek lawnglawng kha si loin a zoh cu zoh ve tho in kan Pathian thu khal hi, thlauthlak men si loin a pakhatnak lamah rel sawn sehla hi thuthang ṭha kan ngai thluh hnu ciamciam ah, tarin dang pawl kha rak ngai si ṭheu sehla ti hi keimai saduhthahnak khal a si ih, hi cucu keimai saduhthahnak a si ih, thil cu tarin dang khal a tikcu te ngai lo ahcun a luan thei viomi tla rak si lala ih, cunah hin kan Pathian thu cu a hmun ringring ko nain kanmah minung lam hi kan hmun ringring thei ṭheu lo. Cun Semtirnak bung 43 cang 5nak ah Benjamin tel lo cun in tong thei lo ding ti kha kan rak hmu. Zumtu kan si hnu khalah zumnak bansantu tla mi tampi kan rak um thotho. Kan Pathian cun tuu 100 sungah pakhat a hlo ih cuih a hlomi kha a hawl, a hmuh hlan lo, a hawl sal ti kha, Ca Thianghlim sung khalah kan hmu si, Bawi Sui zirhnak sungah. Curuangah 100 sungih pakhat hloh ding, a sian lo vekin sim duhmi cu kanmah upa siseh, kan fale te pawl khal siseh, kan innsang kim ih rundamnak co ding hi, in duhsak a si ti kha, kan theih ringring dingah ka duh nasa. Ṭahhla bung 2 cang 19, "Zamvarte tho cingcing awla Bawipa cu ko cingcing aw. Na faate pawl hrangah zaangfah dil aw," in ti. Nu le pa le nu, kan fale te hrangah hin kan thlacamnak hi kan colhsan pang kei, colhsan ding lamlam a si lo. Ih tuihni ah mi hrekkhat cu kan faate hi zumnak lamah nupa in hruai kai loin, zumnak ka a pialtertu tla kan rak um men ding. Cuang cu kan hrangah hin ṭihnung nasa. Cucu kan fale te hi Khrih Jesuh kan zumnak, zumter lo ih a peng ih kan fehter, kan fehpi a si ahcun, cumi cu hi nauhak te a pialtertu cu lungtumpi thlazi tipi sungih, hlon ding ti kha Bawi Jesuh in simnak ah kan hmu si. Curuangah kan hrangah ṭihnung um tuk, sungkim loin, kanmah lawng kha nu le pa lawng si maw? Cun a si lo ah, kan fale pakhatkhat tel loin si maw? Rundam kan si ding kha nuam kan ti cuang lo ding. Curuangah, tulai kan dinhmun ah hin, titlukin Pathian thu nitin phuan a si ko nain, Pathian thu ka thei lo, simtu ka nei lo, ti tlan kan ti pang kei. Hi Thuthang ṭha phuangtu pawl ih phuanmi Thuthang ṭha kan ngainak in siseh, hi Baibal Cathiang kan siarnak le kan hmuhnak in siseh, himi ah hin, ziangtivekin kan fale te hi kan kilkhawi ding ti pawl tete tla hi fate hlauhter lonak dingah nu le pa ih ṭuanvo siseh, tampi kan hmu thei si. Mi ṭhen cu maw, kan nauhak asilole kan fate hnakin, kan ṭilva le kan thilri, kan sumpai hlauh ding cu, kan phang nain kan fate hlauh ding le a thlarau thih ding cu kan ruat lem lo ṭheu tla bang. Fale te Pathian thu lam ih hruai kaih le zuampi lam hnakin, zutvat lam kan panpi vivo sawn tla a bang. Curuangah nauhak pakhat hman hlauhter a sian lo ahcun upa puitling sinsin cu, runnak ngah cia tluk le hlo nawn lo ding dinhmun ah in re tinak a si ko lo ding maw? Curuangah kanmah, nu le pa hman kan zuam lo le Pathian lam ih nun kan hlan aw thei lo si ahcun kan fale te tiangtiang cu ziangtin ha rundamnak kan coter thei ding. Curuangah tuihsun ni ah, Benjamin tel lo ih Bawipa kan ton thei lo ding cun kan fale te kan nauhak nauta bik tiang ih, Benjamin si. Pakhat hman hlo lo ih Bawipa tong dingah feh tlang uh si ti hi ka run sawm fak awk duhmi sehla, Pathian in kan fale te thawi hmunkhat ih, pakhat hman hlo lo ih, kan fale te pakhat hman hlo lo ih rundam kan si theinak dingah a thu a thar in thluasuahnak in run peksak hram seh. Amen.